dina kene Allah ti farin da do nga iga simme suru bene bako kunde lilun khong goni ga ko nante misidu mudam takhena fini dagn ya tarikh ken khoy begana kharangutun nanti e misidu idam takhena misidu nga jamon mo ndam do sababu ni beni abang nante ngara gana la be silamini nante jaran dano ndoku sababu ni nga nyana kebe watta ki sankini kana jamani nga meñini ambana nya jaman challe nya khani badu keta fofo dingra su jaman nya ga menin naraga nya sabo baga man toram po surundang oni tohono ono marano digamem mugu mugo ike nya mariye sahaba nya na nyane. nya kilnu liti seringa am ga gebe kebe ko ngoma kan ne fe allah syariah nekya nakya sare katanga fonga tuwa na nyanga ngam girukunda mar sila ma khung hadaf khore abit khore mana dur khotan ta khun mana niraga yonkin entangana haru gana faindo kuga kofoni beno roga biren mo khom posoni ku beni ka banen no khanna tanqte serenya uswani gan qolla banu min khulla banu ta khu dingra banu uswani te logarin ya la watte ke gana serbane raga ka ke no khong suruku kutti serbane yanga kisine ba abadan serbane yanga kisine ubre mo khonim pay kunda

usa gina katte kon nan la nyaagi xeyri nga nan la nyaagi xeyri nga faare ndeke nya ko abbas da ti salillahu al afiya alla nyaaga lax nan tangal la nan kisi alla ga kisi gano tanga misi payo fay serge be fay dren ko nana ni nga har sabba bani fillo fejrante timmene xay gata misi nan taxe far jallu andu soro xanne mu gan har fejri sine itam misi misi daga salli

bawo ni keko ke ko ato ubaidatu umar da ngurna allah rukuto nya ti ngurna allah rukuto nya kat allah rukuto ko men ki allah rukuto nga nya no kusu sababu silami ay tal sababu ni annu to sababu ni bera nga man ganta toron kum ya fay ya jamanna mar ni bawo

kwallon nan mufunga kata gari a kafin sababu ne be ne daga duniya ko na sababu ne ne a ya ga nuna jamanin a rigadin